Оқшыду ваймаққа ноқчи зучунде билгалдоқштол, ноқчи юқараля зучун мән. Мелдоқ дугайт ал шойлуш, шезер иссолчара республикин күйгал хочун Кадыров Рамзан омрица иде течадина дыздарандесан. Иштол штирахин мغрях уккар куондуи, ам иқом юқа халхи дюн дехдар тира билгалдина доч. Хунд элчи хор замно хор хилмо сидеш хахин бу ноқчи зудри. Сер дюналин ларамна күтсан нукка бард гозашу қайлин вайқомо. Иш зудрех ю ал мегардолшу вайтағанлер турбалху. Исинцли ларина ноқчи зудсан ваймаққа цулдиха шайоузита шиец эяқита. Вайхалқ сурдилар хойолу Даудов Фатим ноқчи зудашнюқа дюхарлера Россия сила хақ йолу сурдилар хойчун цейл жарих ю. Кавказан гарбейл зудри цейлч книги юқ иғанч вайқом прит зудрях ца юис. Ноқчи история дукка зудри турбалхой хилляа искусстве шие корматали меттик билгал яққа шие похмиц эяқита шиена этидан берзит атцахыла зучун. Тахна вайюқ аралях каруарбу арсын гоузал шулыш полчарих цақиечбеш. Ноқчи зучун и творческий бал Кастан и суртилар бал ба ахдат вой гандабал нахинца خلما ديزر تنا قيتش إليلاش بابا تنا عن خوشة نعلا دقو بامبوي تنا قيتش قزي حبي عن قزي خانيا يحكي خا تنا قيت تنا خن دقو باش تقيت شغل نصون دوسا أقدر حلقات هتصاحبوا جار أقدر حلقة داس نانس قابل دين تاني أغر نوع الوطياش ديشتان سويتاني أس دوش خينا سويت سور دلش دق برشات أحبال جاري قابل تدين بيسان دقو بوي قيش специальность изучим балбатин вообще и балбат ол шани свор сун саяту خلر كسدايناني سنا قيت старше дишитарду. Ростове Хейхархой университетен избахалин графикин факультет чекяқин шиет қошоқач дүйін сөр жағаларч пачалқ нефтен университетен архитектуран факультете юқшу фатим. Карарчхена от факультетен доцентан даржа юис. Хишлошерен факультет айлманчин қиетшунан дейқшко ю. Ал диес цуке парлақарч дешерен заведения болхба дуккуанерис. Ам фатим сақуершт элетер и жуепал. Сурт диларсбез. Милха болх ат балуркхлар ша тешнерис. Архитектор проходит дисциплин академический рисунок, живопись и архитектурная колористика, скульптура и пластическая анатомия, моделирование и история изобразительного искусства. И предметы проходить по искусству кашера. Хольцери предмет скульптуры 4-й курс я холь. Инс архитектору шие сурт дульшие здания, ящик, творческий потенциал, воображение, фантазии, холмоези. Инс даже вайт садов зданий архитектурные, чисто живописные, басаршка из оформить сочетание цветов, внутреннее дизайне, массу агурцан и еще. Смешивать и краски сразу и коричневый тема яклатин, сажем цвет тела и сурты хашцем цвета и аж чистый 2 или 3 цвета смешивать одежду, но не больше. И уже дальше будем прорисовывать мечеть и смотря как очень мухалахаш ландшафт, мечеть, небо, как они будут смотреться, будет и уже тональный первый план, второй план, третий план прорисовывать их двойгар. هر صورتي هر وجوه شيء خلوال والصورت ديال الخوشنا ديال تو خو صورته هذا يوق بانورام يوق زعيق
هر شاشي архитектури цачох сложно мяждек ду қите қуза гушоз даниш гушюкшо оқона духаниес цавек сих сорт дел шол цавек сих сорт дел вол швек хол цабочара пленер олшду художники арадоли цун хажахош эт дахойте сорт дел ишт сорт дел шол цандина диллор дор сорт эт эскизный вариант этюд ол цунах ашамадар хоқраз меря идилла табух шигуфт ханьез угар эзг شيا دنيا بول يجم تشبلش توقول بقيل إسبهلين غوزش فتيم صور دوج سرت سيرلا كيد ميرز عالمي دايمخكي بولشي شاتي بحيجم بيزم غويد بير اللعدين ديك دوش شيقية معلات واسش تو بسرشت سرتي آمتش كديرزدون أنا تصور دينا تعاش أتصورت تعمعن دلأسون انت أدم تدعش ويلي ريوش تعن هم نخيط رولش يحاج تعاش توشين تعبيدي عن هم إيتليش تو أتصورت شي غوزليتا باشخليتا هور تيم قاستوش حيخر خوشكر زيادة لرقا قيج تيخنج سور ديلر خوين قيمشكا كروش ديرك أشاردنا شي خد كرينا تسونا График ялч оксон и басаш сел живопись хасхает церах саму адолса. Усадеш цая аншайна с университет чакрах шайн Ростовя с дипломер на графике аин. Аксокус цая что союз художников юг яхча و график шкезгбу хай график або би элцер от агор да эт агор да ярсо ак Москва аю чилита график яш чисто графики агор ба басаюлелар اتعش نيس لورقصة بسرش دغدل غالش دوي قيل ها أولمت هون رسونك يوزي شو تجا قلوالي شات إدوس أقر خلنك شيء ويلي أصلهمت تو يشول ويل دعجيتر تون شيء قردوي شاتي بخلال أتداتر صورت ديلر خوچو نو يولچو أن نقال خيدين إبولغ بيش غربول سيلاح صورت ديلر خوش نقاح شي متك كاريا تغوزنچين تدم شينت إبغيتا شي غوزنچين خط دوزيتا شا صورت ديلر خوصن تأيتيتا فتيمس شي قولرالين متتسا سان غيتر شين چوردنيا وگر كوارتنك خدوي أعبال بشخين تحندوح تان همان دوش حيسين حين خزخيج أعبال بايون تان نو تخل نو الوناشا خلشا خل إتا يوتشنز زوتشن زود مخيتي إسكوستري مصر مهتع شيء مهتج حالات دات ما أعدقر إبال باش باترياتيزم أو شدوقوي دوش ويقع باترياتيزم خلشاني إبال باش شاني إبال غبلو نو شيء مهتج يحكم أهدات بقدر ديش نو ساي مخل ساي مهتج يقرقص ساي إبال بيز ديلت ساي شو يل ديل قولرالых шатай псин дүниеду, цуа керлычт эйгныш качу, цуа дарбдо хасин тиеман. Милхча зучун кверт алшою, ши қоллараля керлня карор и дүнян баузитыр. Цайолч зучун и диез шул кылда ваттарло цуна вастгалыт. Авуқун қолымя қимяна қимейхылш халг йол қолларалин гуллық нақзардоч. فتيم حاب بولخ أحين صغير ديلور دول صورت إيش دقع دوش خان خلا خليها ديلا بول خانا خل إيش دقع دوش خان خل زام شوخي ما يدق ويل نسمع خلي نقع تا ده حالاتوس تتأحم ده حالاتوس إيش صورت ديلش أولي نقع غير نخل قط هايل سيرتي إس نجح هو نبتقيت هو تخانيال شخين هو تأحدوش هو نبتقيت هو عشخين تأحن تصور ده هلا خودي هنس
حلقتي сразу идил дог догош хол нага яхто бот хол идил иштатайп тайпан холхис. Сурт дилар хочуна киехат қолым мичхена күйк ел хыл диешті құдай? Күйк ел хылч дикам холет ғодуеш долш كيجي دوست شكول عدائم إسكيسنا ليل وشو إشتاجيم بلقنات لي شيء أولر خوي преподавателю но إشت نيسان تلا يبقى بيتش أكيد شو عدوس خاي هاي يخو إسكي خطني قول من يعود إما قاتشن دل حاش خو يا أتمت أكيد شو أيلا يوغ ديت لائس يوغ حتهم داش هنا يوغ دق دوغس اشتغل تا ناينوتريني память تيجي عدلن هولقا إز دعدلي هون تا يوش تخن شاشة قوش دولقا تحتي فتیم باخت سبیش خیلی عمود و داخل. تو مخیل تخیلی و مهدی وقت دوغ تا دوغ شرع تعوضوانه أخذ تخیل مهدی وقت ویز ها ویل هما خیلیت قد باغ بلیته هون تا دنيا ماسو آغور قد يشلق خداجنكن أصابنا سي إتسا باغ تبش خان يوغ ألشان إخان خلتي أشياء خيطسون السور دولش خينا باغ باشيسو سي سودينش باغ باش خينا أتسرش يوغ أعيسو دائم أتسرش دقسا فتیم هاي دحر خيل كونكورس إيمات خيلا تخين هاي خيل دوغ ولا إيش دق يوغي هون دحر خيل كونكورس دحر خيل طولم إس بيردوش خينا تا أغوير سو يوقل تشي أغوير سو بيردوش خين سو إتخدوش سنشكول عدوش يوش خينا تا صورت دلنيرس نوي قد قاتشلي غال تا يولك أتويت شور تا витрина магазина ярзучата игрушек шбеш та сюжет ярксат школа художественная мосит предмет холотха живопись рисунок композиция ош предмет яртигаха ишта та сюжет разрабатывать яшта гойторков из сорт дильчи твоегара та дик дол сорт ахшара та аусха просмотрел учителя шхаю царт твоегара цаню адик сорт И сорта просмотрел حقيقة درس преподаватель وأنيرت сорт يو حقيقة أرخيفشر خد اللودة ديز إشتغلت شط كأيت بريسك شاش لودة ورق دوخش هر ديلي دور ديوق إنديا سيجا ياش выставки детские وي تيك خوش سيرش دو تيك دوحش دو هر إلتات لودة يتندق دو سون أصفين ساتيو دوقهم خيطر سون сорт ديلي كيجي دوش بطر إنديسكي كناش حيوش تا إنتريس مايري وي إنديت سخن ديلي هوش دوسا صوف ولا إدجيميوش خين سون خلطة خاص خيطر إدار يقصى уже художник как молодой художник союлуш خين أس تا конкурс يلا Третьяковский галерея сияш конкурсер и конкурс яш خينا هنس художник أستواش конкурс خلص يق художник школ а музей конкурс яш خلص жюри юqa работники музея от конкурсе жюри юqa заведующий отделом живописи 18 века 17 века и разный бар музейный белглаш гутер чоғма хваржи сорт художник шинзой хинтел веянец и хварж музейщик на годы вперед на годы за счетом что и сорт музей хранится до едубов чо хварш цар конкурсе дахат неру сорт конкурс Третьякова ярка Петра Третьякова тиги та ши изор сорт дар тига цою эра шост врит сорт цар харжен по всей России цою сорт даган дахат Третьяковки чуа и сорт со выставить дер от из иеркса угар ёк достижение сон хейтер эцохан гутер сон чо хасхеч ост даю лела تعمل صون هاي تريعة знаменитых لرت دادو بلا يا خيتر قصون نتيهم قي شوات ديرش نبيحر إير قصون أقدر خصية تدا سقطر سجوق تعغر يحكم Третьяковский галерея شو صورت выставить выставки يغم كتالوج إتو خرصة يوق وقت ولا مباركة سقين دقة كونكورس خلاها تقعد على ساعة دقة طول من متك شاخنا حتى أقري هون هلار ميخيج طولم ميل خربر سون أقر بس خيج طولم سون دائما صبابة يولش خن سون زعات خزير وخدوجنك زود
звание илш художник зудю ил أصدق بقي художник شك خات خاطر ونقطة آخلي заслуженный художник, народный художник, а звание устанок خلي أص مسياجي ويبقي شاد خات شتر خليات شين خو شو إستوريات نقطة زوجي звание илш илش اتياحة دا ملاح ودوحر صخر ما звание إلا أصدق قطر تصد سيتا حلقة سين تين هواتين بوا بيرس إدال سون غدير تصد سون دوحر звание заслуженный художник نقطة زودرشنو دوحر звание يورسون народный художник звание يورسون إسون سي قالر له سي قام художник سي خلقم художник أتو يق звание خرامياتي إنسان خير республики قطة شعبي خلتي سون إشتيازة خيطريات ريسون إخيط أكبر يز звание سي خلق أنت قزع نجع أردوخ أس إسرتش أدمش ثاني جوخ سمو دوخ سي أدم تدي أتشحش أطول دوخ قندات تا فاتيم هو صورت ديلر خويا تاري ميل خرير سون صورت ديلر خو تسخلتش أصدقو أول نشيو سون جو خسخيتش بالبق تعرسكوب كشاش أرخيولوج أولي إبوا بين خربرس هنسد جو تخسخيت سون تعومش أطريتياش تعوم لختي تعوخ شب صبوخ حويتياش أولي إنتريس يوسون هاي ترى أرخيولوج خير سؤال خيط سون تغندق بوغاي صورت ديلر خوي تيريو كارغايت مش كونكورس خول ريسبوبليكا أم ديكش صورت ديلر خوچن بالخط مسا نيوقع دوش علم خلي دعوت Ее творчество, вот именно в плане искусствоведческих, эти работы легко узнаваемые, очень легко узнаваемые. Ее литография очень сильно отличается от других литографий. Ее литографии искусствоведчеха имел он буалбыца толгат и сурт и дадиес юх кехат и дахка диезес. Тач о шет сахил соборет сахил че буалбал рабац. Фатим че о соборею. Зудрицацию качество юк хильещил соборе хильеза сиха хилца езас шладухша хилес и лумнаш фатимика дол что мелче халхяче мелче ца кираши ца сингаттам бела фатимой дацахаит зунден сон фатим таган еза ас излара лор цун выставкша хазах яче йодса сай библиотеке Фатиму сакин делцу сурча дуц литографические в библиотеке до иша ще память Олева иснах Фатиму. Формат A4 A3 формата ليلو أكتوال خيتر دو جو خلدو إذا وندرجي سطاحة بابيش график черно-белый цветной маец график сына лаконичностью шатай по сельсакарц пятно само целел чава лилохцу и гор художник еще почерк цин почерк цин йоза дойшту гушу халуш холчау субин бала бой цела из выставки кое хоза حالق شرغالن ليرن يبلغش سوغاحشل تساتس لير جو سكوربولوزنا يهور سجتي دكايت نيرتو كاي عارجي يلا يوشر يش سيتان بين بال بوختو جايتنك سون художник шборно هاقنا почерк شيء يوز أسشترق. صورت ديلرن خود سيغان شخين لازم جايترلو هين خيلو أشيول خزقاني يل أتو بها تنغورشك فتي من سيرش تنشاتي بدنيا جايت حش ويك شيندق حقول وش سين خامشن جيرجوك تبصرين إسبهلين دنيان Сова история дагоет, сова ногчи комон вас сурт дагоет со.
цусурч та история хиларац арцига мяла вайгала ю вайнохчи вашчаду вайнохчи цахал хилара хумнаш дагойцо и угари кёртак и бичер хадохшду ше нохчи камдиезари ше нохчи вайнохчи чу езари ше гал езари до ше шен еш цахулча сона ветря и балха балурбаца и иште нахти лоцербацар алхиетсон и балх Сунден фатим алме гарду вай зудриш дуюқи вай нохче зудриш дуюқи шицач о меттек далясыни истод тагна жима юс жим хиларага сотаган искусство бил ник бех никабут со yitanлай утану Фатима дик иллюстратор ю книги графикеру ешер хочун чулацамна театкан бол. Фатиме Болха Бойзетлер, сонар книга, библиотеку Кушар Архиаснайер, полностью дизайн книг Кячинок Фатима, Фатиме Сурча Дукуюк и Дагна, юх дохал страницы, тяхар страниц текачлас, Фатим Шак, художник, оформитель, корректор, Болша Болха Бигна, Цуден, о дазал дакар книг Фатима Годарел, юх Асмайлар Фатима Мялач, о Масана, Йозаёш, иллюстраторю, Фатиме Бокко бин Болга Боцован Ариаль книгою Ахмад Кадырове и книга Фатима иллюстрацию Цуюкеяхан верстка, дизайн, оформление Фатиму Шая Ир Чохас Кячина ее и книга и бол Фатиме мяла Чого Оцумата Чо Фатиму Гойзаю Асмала иллюстрировать хала дугунт ачахан нех ойлна шумаюца Юкеярнега и цундена художник Динагис Динвил Суртия автору Яздар Хоша Язинаги юке догш дойдаться читателю, зрителю и лочхалча мяла и сурта нистилан хил и книга и лоцовец. Қаллара линбел хочун да ряду кудерктин док бойлна хватлушту. Цуша тейпте атқан бо шардо дахран мян. Ишт синан муqмяпи зучу ниц кочурба шегу син паратолуш само неба. Таму қаш биесю ниц и хал шега хилар хайт. Ишт син гаттам конлуш дол хосту тюн син барам тацуте бюетнеq har qallar alıyor. Pohma isor admandal yelch kormatalic surtuat oran oylans dakhar ihkel qimash bax qallush haldu tut irsa almegardu qallaralı is adman sin baxam bu tin shuartu طبعا عليك تأريالر طوشي شيء أدنى كلاس نتخلي طوشي شيء عن شكولا بوا بنيو مسيت شرا تصحى ох среди всего что творится не то что творится кругом а вот дерек гуна глядчил гуманюка юк шегица юк шег үч байгушума доч юли ляча тамшин ца какой-то уголок райский алхиток сонот экач دال عال شيل حفظن ديل سمو ديلك جوخ وقير يجن داق اسم بار ديلان سوف جوخ سخيتي سون إملا دوولش داقنا وي قوم يوح سي مصو وي قوردش سخيل ساقوقس ديل ريس قويلكم سون جوخ سخيتي قرومش دال تحي بيرتكي يلقى ديل دال عال شيل حو تصدق شين لا وش ديال الشوم صغير شوش قصير داعس الخيتسون نميازة ترون ولا داجع اللي ايفون ماني الكاكتا тонко и колко на сегодняшний день. Да, вот я хибертка, да и рейс хуйльшин. Хотелось бы где-то даже увидеть ее выставку. Захотелось бы нам. Тайцанки гениш бигор бароцик. Баркал алурдар. Ишт хазхарш яздерна مصهومنا قيترنا ولاتشتو عالمخ مصهومنا ويدكتشادو هما شادك قمتا رسمة تاجتون كتون كبنيتي психологически خزل زمن احتير مصهومة دققن لازم دو كرتينش قطع دا احتوه بركة آمين بإذن الله آمين
شيغا هوبهم دخوش دنيان شتدول أدم ملخا قولر لين بلخ بيريك وقر عالخ شيا علمية قحيق لأردو قاچم بولش صوبر خلر شيغال تيختنلوش قدا قحيق قاد سوالر قيتن اوش يدوك شوقت ستيس مرس دوختر چقينن جم تقاتشلت سأو اشتاقا وقر هاوخ تخز عالم جيش عداخل يعتا عتان هم نقصمو ديلش دقتك هواخي أن هتصور تلواخي أبوا باش إلى عديل ليرن دو صورت أستم خيطة واي إداش قي وايلان تريتي دوي أحسو سيام قصور تخلش خل طيب أنفرق دخنا بيني жизни ситуации خلص هون تاهم جيتشين تان هم أنت أني سويت هون تانا تا إبيزود أول خصنا ميتشنا ماشينا ويتشا كوري هو داعش جيتشي تام أدمو دوتش جيتشي اللي تا إستريتشسكي هم دوا اللي تا سيموليتشسكي هم دواها إشتها ويلنو هنتا إل هم دوق صورت ديلر هو شو نيس شرح ويليوت عندنا وها هو صورت ديلتو أولي حيكار شوات جولدوي يوقع صورت أدل إيش نسبة سانا غرباب صورت ديلر خوچو تسا ألدات سوسي قولر لين طول ميقاتشنا هند أعجي أتغوزلي مخادو إنتا دوس واتينا دات بوقلارم خلصوچن حلقزامنا دون هند أعجي إزيو أدمن داخل لوشيك مارشو سين برهطولا توشيركا سحبوخم تهوش بيزود توربل خلوريات بورك أنيس دات أولش دشتا هور دين ديش ولقشتا خلتر لويس قاستين نقاحسن شاديرك ديش قون خرچان تسنخ بيت خلاريستا تيوشتو ديش دلا وي توربل خوشا سنچان يوق أحبيلغل يوقرك تين خزالي يول أويلو إشي أويل تسوقية چارتي قريو شاحيوق شين سات اليوخش إسكوستوان دوح خلار أيوم صورت ديلر خو خل أهدات إزخاء غربيل صورت ديلر خو زدري كيزيك خلارت أوي توربل خو نوخشي حق يولو دوحر لي رسين سيلا صورت ديلر خو خلارو قويتيس أم إزا دات كورتنيك فتيمة بل يول نوخشي وعيو نوخشي قوم دوح قهيوكش أيو